Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Pada vlog saya sekarang ini saya lagi sendiri. Karena saya baru datang juga dan saya akan melakukan satu aktivitas karena tadi di rumah saya belum sempat sarapan, jadi saya buat makanan sendiri di kantor. Jadi terus vlog saya pada hari ini. Inilah situasi kantor, masih sepi karena kita juga ini sudah ada himbauan dari pihak kecamatan bahwa kalau untuk yang berkantor itu usahakan dijadwalkan minimal hanya 2 orang saja yang berkantor setiap harinya. Jadi ya seperti ini kondisinya teman-teman. Ini data ya, penghasilan ya. Dan ini dia sarapan kita. Saya akan masak dulu mie goreng. Dengan piringnya. Kenapa? Ini dia.
Oke, siap. Ini tadi dibeli di pasar. Lampunya ini mau ini paling pokok. Nasi. Panas ini teman-teman. So, kita mulai sarapan.